Mɛn banɛ ŋi̱eec ɛn täämɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Mɛn banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath, bi kɔn ŋi̱eecni bani, ti kɔn kɛ bani, bani thok naath. Banɛ kɛ ŋi̱eec kä Nuer Online. Mɛn banɛ guic ɛn täämɛ, kɛ go̱r kɔn ɔ banɛ ban kɔn tin ŋäc kɔn kɛ banɛ kɛ ŋa̱c. Mi ji̱ ram kɛl mi dɔ̱ŋ go̱r dee thok Nuɛr dee a ŋa̱c. Bi cu go̱r ɔ tɔ bi ɛ guɔ̱r. Kä mi tëëkɛ ram mi guic bä ɔ tɔ dee thok Nuɛr dee jɛ learn. Bi cu go̱r ɔ tɔ derɛ ti̱ti̱ bä derɛ kɛ ŋa̱c bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan derɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛn banɛ ruac thi̱n ɛn thok Nuɛri, tëëkɛ banɛ da̱r ɔ. Tëëkɛ pekɛ dan ɛn yuɔth kɛ kä South Sudan. Ɛn thok naath mi jathin, kɛ pekɛ dan ɛn yuɔth kɛ kä Ethiopia, kä Ethiopia kä Gambela. Aywa. So tɔtɔ, kɛ di thin, ti go̱r ɔ dɔ̱ŋ, dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɔ to, ɛŋu la dɛɛk diɛn ɔ kiɛ ɛŋu cikɛ, ɛŋu thilɛ kɛ dɛɛk ɛ jɛ mɔnɔ. Pekɛ wal, jɛn guɔdan ŋäc kɔn tuɔk jɛ kɛ a, e, i, o, kɛ u. Pekɛ wal. Kä jɛn pekɛ dan yuɔth kɛ kä South Sudan. Kä pekɛ te kä Ethiopia, yuɔth kɛ a, ba, ca, da, ɛ. Kɛn ti ti kɛ rɛw, kɛl, kɛnɛ number 2, kiɛ mɛ rɛwdɛ. So kä thok Nuɛri, la ja go̱r ɔ dɔ̱ŋ, ba mɛn dan in go̱r kɛ mɛn dia different, ba ŋa̱c kiɛ mɛn dan in la cɛɛt kä kɛ. Sorry, a yuɔth jɛ jɔk mɛth, bia kulɛ guic. Okay. Kɛ go̱r ɔ to bia mɛn dan in lɛ rɔɔdɛ guɔ̱m bia kulɛ guic kä bani thok naath. Mi go̱r jɛ ɔ to dee thok Nuɛri dee go̱r kɛ duɔ̱p dan dee learn kɛ jɛ. Kɛ jɛn duɔ̱p in dan in bä yi̱k nyuɔth jɛ kɛ jɛn guɔ̱m mɛni. Mi go̱r jɛ ɔ bi thok naath ŋa̱c bä go̱r ɔ to ji̱n dee rɔ moc kɛ Bible mi dee ti kudu. Kɛ dee thok naath dee kul ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛn thi̱n guɔ̱m mɛ mɛn banɛ guic kä kɛn rɛw ɔ ti, banɛ kɔn guic ni pekɛ nhiam. Pekɛ nhiam ti kɔn kɛ a, e, i, o, u. Mɛn la pek yuɔth kɛn tämɛ kä South Sudan, ciɛ pekɛ dan ti kui̱ Ethiopia. Kä pekɛ dan ti kui̱ South Sudan, yuɔth kɛ a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ka, ga, ha, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ma diɛn diaal kɛ 24, kɛn ban ti guic kɔn kɛ guɔmɛ. Kɛ 24 ti ma loni, kɛn ban ni kɔn la ban thok Nuɛri, ti wal kä pek ɛ wal, kä pek South Sudan. Yuɔth kɛ kä South Sudan, kui̱cɛ mi. Aywa. And then kä pek ɛ juak mɛ banɛ nyɔk ruac thi̱n, kɛn banɛ ti kɔ̱kiɛn, tin gɔ̱a̱r kɛ inɛ. Mi ci ni mɛ ŋa̱c banɛ wä kä ban ti kɔ̱kiɛn. Bi cu go̱r ɔ tɔ bi ŋa̱c bä kɛn ti tɔ. Kɛn tin kɔn tin pay nyuɔth yɛ. Kä pek ɛ thiak ɛn tɛ guɔmɛ, kä Ethiopia, yuɔth kɛ mi cuali a, ba, ca, da, he, ka, la, sa, nya, na, ma, na, ta, ra, ha, u, wa, pa, o, ja. Ya, ga, i, o, ä, ɛ, ɔ, ŋa, za. Ɛnɔ. So tɔtɔ, kɛn in kɔn tin luakä kɔn kɛ pekɛ bä kä Ethiopia, pekɛ wä kä South Sudan, kɛn a, e, i, o, u ni tɔtɔ. Mi ci kɔn thuɔk banɛ nyɔk jiɛn bi kɔn wä kä tin kɔn tin cual kɛ rɛ banɛ, kiɛ banɛ tin cuali banɛ yual kɛn banɛ cɛk jɔwdiɛn banɛ kɛ kɔn guic, ti kɔn kɛ banɛ tin cɛk jɔwdiɛn. Tin cɛk jɔwdiɛn. Banɛ cɛk jɔwdiɛn, mɛn banɛ guic thi̱n jɛnɛ. Ti kɔn kɛ ba, ca, da, ka, la, sa, nya, na, ma, na, ta, ra, wa, pa, ja, ya, ga, ɛ, ɛ ba yɔl kɛ ŋa, ɛn za. Tɔ̱tɔ̱ cɔal kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn. Mi wi̱c kɔn ti kɔn kɛ bani yuali. Bani yuali kiɛ ban tin kɔn tin yual kɛ jɔwdiɛn yual jɛ nhial. Okay, ti kɔn kɛ a, e, ti kɔn kɛ u, ti kɔn kɛ ä, a, ɛ, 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 ti kɔn kɛ e, e, e ca tharɛ kɛ ti kɔn kɛ. Malɛ.